Beo namanya gua perang seng. Di ini biko umnan lantang perang. Lengan gua lah perang yang seng. Woi, rata namika. Mana serta besar-besar tamu kau rakan ma? Ma, namika. Jangan sebuah kuning lai. Dunia gua kan santai nama langsung. Dunia bawa kuning lai ni kukara. Menbeda tanya, जोंनि बुस्थु सुजिनायनि बाथ्राखौ साला, woi, सैमानि फिसा साला, साला थैना था नों मैंने, woi fido, woi साला, Anamika. Bunda, hogar rendang. Hogar. Bawa kuning lai. Engkau dulu nakarang. Mak kalam lagi dengan engkau. Wah, wah. Mana gunung na gunda sa kau? Woi, sekarang. Come on, get up. Yeah.
Ade, Made. Ayo, Ipsa masak ke. Rani masak ke. Nah, sana Rani masak ke. Rani, nang masak ke Rani. Sikada, nang masak ke. Serma kalamku nengkau. Masak ni so. Rani, ayo. Abu masak ke. Abu masak ke. Abu. Nanti saya bibi tadi kan Sanjau. Ayo. Masak markle. Masak ke. Ade. Rani. Ade sini nge. Ang nuwa de. Halang tu. Salah. Mesti tak injar. मा सुनि जाबाय थागोन आंलाय बे साननैसोआवलाय दे Aye. मा जाखो नोंहालाय मा मोदोम गंसे थै जाजोबखो नोंहालाय Aku ni mah aye. Aku tidak sempat ganti kawan mama aye. Aye. Ayang turunku putar ayang. Turunku putar ayang. नों होनबा बिदिसो खामानि मावबाय आंथ' नोंखौ लेखासो फरायनो होदोंमोन नों आंनि फंसेबो खोथाखौनो मानियासैना Ayang nang budak laki aja ayang. Ayang sebut kasih masih ayang. Ayang aku ni mata ayang. निमाहा नांगौ नोंनो निमाहा निमाहा नांगौ नोंनो आंनि बादगा खामानि मावग्रा नोङो निमाहा नांगौ नोंनो र' नों बेयावनो जिराय र'
निमाहा बिदों नों आंनाव हो ओंखारलां नों आंनि न'निफ्राय ओंखारलां नों न'निफ्राय ओंखारलां नों न'निफ्राय ओंखारलां नों आंनि न'निफ्राय मानसि बुथारग्रा नोङो Oi Bima, Bima. आं बेफोरबायदि जागोन होननानै मिथिखादोंमोनलै बिमा बेनिखायनोथ' आं फिसालाखौ सैया खालामोमोन आरो नों बेखौनो फिसालाखौ अनै बायदि सानथारो नों बिमा आं खेवनालासो थायो होमबा बिमा माथो खालामबावनो बिफा जोंनि खाफालावनो बिदिनो लिरनाय दंमोन खोमा बिफा फिसालानि मावनाय दांनाय मोनजायै फिसालाखौ मोनसेबो मोजाङै राव होनो हायासै आङो फिसालानि अननाय मोनासै जोङो आइ गसाइ आंनि खाफाल सुनि खाफाल बे आंनि खाफाला बिफा